Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji Moloi Iliyas sáb, añí onoré hodún hotá hoi aziya. Añí ze hotá gún niki tuáñrare hoiyí, ín honó ground work no goríyore hoiyí de ílla hotá no. No, ground work gorí baade hoiyí de hotá hín. Añí zedún niki Rohingyar political leader asé, no, Daktor Wakar sáb óite, Daktor Yunus sáb óite, Nur Salam sáb óite, Tun Khin óite, Nesar Luing óite, Daktor Ambiya Parvin óite, no, Ushu Emong sáb óite, mane ar decór bútoror manúic zin niki asé, beggún loi asé, añí tokriban hotá hoiyí. Tarár loi añár loi dialogue óiye, hotá hoiyí, ki goríbo, ki no goríbo, ki gorá foribó, ki gorá no foribó, beggún tarár loi mocuwara gorá giyé. Te étalla añára hoidde ki, añára honó thaimor mazé añárattún dua fore buli hoilé, yíanolla rasta hámuar goijjá. Zibá niki political side or asé. Ín honó hotá no hoiyóre, endilla de asé, tuáñrare hotá hoiyí de ílla no. Dui nombor mazé zin niki decór bútore zin niki asé, añárar Bangladecór mazé zin niki añárar manúic ókkol asé, zin niki de asé añárar, e de asé group ókkolore lead gorédde zin niki asé, tokriban hín ó zon zon loiyóre hotá hoiyé. Sirif de asé añár loi hotá no hoilé, kiyólla yián Ataullar loi hotá no de. Ataullare añí offer goijjílam. Toi Ataullar nozoror mazé añí uggúa cóñço manúic, íba uggúa bicí dhoóñr manúic, boro uggúa commander, ARSA, toi íba ki añár loi hotá hoibó né? Toi íba zodi añár loi hotá hoitó buli óit fare, añí de íbar loi hono ekkán sual juab goríyore, íbar demagor mazé ki asé ki nái. Yáto íbattú zin hon asé, hín toi íbaye hoó. Lekin maincór sualor de asé juab no dilé, toi añára íbar demagor mazé asé de añárattú lage de sualor juab hín añára no faitó. Tóile kiyólla añárattún bout sual ókkol asé íbar uore. Añára íbare koumor dairar mazé cámil gorí faijjum né no faijjum hoó de yián. Yián íbattú clear gorí fara foribó hotá hoiyóre. Tóile oinno zin niki asé, hín beggún añár loi hotá hoó, beggún loi añár loi hotá soler. No? Toi bout kessú añára rasta ókkol tai goijjí de asé. Toi yiánor mazé zibá niki ARSAr mutallek sual aiyér, yián añí tuáñrare clear gorí hoi di. Toi yiánolla buli de asé añí Ataullare offer goijjílam. Lekin de asé añár Ataullar nozoror mazé añára bicí cóñço manúic. Toi Ataulla yián loi hotá hoón de asé, yián de asé íbar de asé hekarot buz óibo, íbar de asé izzot zaibo yiánolla. Toi yiánolla buli íbaye hotá no hoó deri. Toi no hoilé yiánor mazé añára ki gorí faijjum? Kiyólla añárattú yó koumor dairar mazé cámil goitté, íbattún kessú sual juab gorá foribó. Añára íbar loi hoddúr fáñti soli faijjum, añárattú ki rukawot ókkol asé, ar añárattú ki tahaffuzat ókkol asé. Zin niki íbar uore elzam ókkol asé, inor saccai ki asé, inor safai ki asé. Toi ciz ín beggúne de asé waze goittó saátto yián. Toi yar baade na, añára de asé bái faijjum, íbare de asé añára cámil gorí faijjum né no faijjum hoó de yián. Tóile zettót mazé añára political leadership ot añára unite ói zaiyum goi, híba de asé coordination or mazé, cooperation or mazé zettót mazé añára defai takotor añára alliance gorí félai faijjum. Tóile duniyai uggúa añárar bútore uggúa takot dekíbo. Bangladecor hókumottú ekkán etemad aibó, ki de asé manúic íne yá waki ham gorí faribó de yián. Yar mazé añárattún nizor nizor de asé mufadore ek mikká rakíyore, añárattún ana, añárattún de asé nizor poweror, ínore kurbani diyore, añára de asé fúañti ham gorí de yián, Bangladecor government ttún yián yakin a foribó. Yián zettót mazé yakin aibó, Bangladecor government e añárar support or mazé zettót mazé aibó, héttót mazé e loire añára hotá hoitó sailé e añárar loi hotá hoibó de yián, añárattún ekkán yakin asé. Toi hé hísafe ze ciz niki añí agottú hoigiyí, NUG loiyóre, Rohingya United Force loiyóre, ar de asé e loiyóre fúañti zodi añára operation gorí fari buli hoilé, tóile añára military re joldi tú joldi añára de asé cekos di faijjum. Yar baade añára zindún niki mamala añára agottú NUG loiyóre añára decide gorí félaiyum, hín fori tor uore implement ói zaibo. Toi yar mazé kessú problem ókkol asé, unity afélla buliyóre. Ehón ARSAr jamat zibá niki asé, íbare unity mazé aní faijjum né no faijjum hoó de yián beggún tará boro sual. Kiyólla hákikotor mazé hotá hoó gile kessú maincóttu golot lagibó, lekin hákikot hoó de yián honikka luwai no fare. Iín ARSA jamaat ók, tarár hémayoti ók, tarár lidar ók, beggúntu báfon sa, taráttu golti óiye de no hoó de yían. Añára no gorí, añára no gorí, añára no gorí hoilé, yíanoré honó sobut no. Tuáñra beiloré zendilla san hoibá hoógoi, beil beil tákibo. Sanoré zendilla gorí beil hoibá hoógoi, san honódin beil ói no faribó. Suroz honódin san ói no faribó, san honódin suroz ói no faribó. Hákikot hotá ibá, hákikot. Añára social media mazé misá hotá hoiyóre kessú maincóre de añára itminan gorí faillíyo, lekin mojmui koumoré añára itminan gorí no faijjúm. ARSAttún, ARSA jamatottún, ARSA leadershipottún golti óiye de yían taráttu mana foribó. Tóile golti ói baade ibá sudari fella bóli ki rasta asé? Yían beggúnttún boro zorurot. Aziya añí yíanottún ekkán hotá hoi, ziyán niki social media mazé beca beci gúrer de yían. Yían ki beci controversial banai de yían ki bóli hoilé, Ataullaré koumi dairar mazé ainté Ataullar uore zeén niki elzam asé, íinor safai pec gorá foribó to. Ítattún, no? Kiyólla Mufti Abdullah sáfor kotolor mamela, Muhibullah báiyor kotolor mamela, Arifullar kotolor mamela, no? Ar de asé mosjidor mazé sóuwa boro boro aleme din ókkol mari félai de ítarar kotolor mamela. Héndilla oinno oinno manúic zeén niki beguna kotol goríyore de asé, de guillotine gator mazé golai de híinor kotolor mamela. Ín beggúnor age juab diya foribó, safai age pec gorá foribó, no? Yar baade koume taré maf goré né no goré hoddé saá foribó, no? Ene, tattú yían safai diya foribó de koumor bontú, agor koumor dóre se dairar mazé aiyér bóli hoilé. Híin safai no diyóre koumor dairar mazé honikka kobul goittó no, no? Honikka kobul goittó no, koumeó kobul no goríbo. Ar zeén niki onora hoór, ARSAre support gorí de híin, ín social media mazé ARSAr support asé de, no? Hákikotor mazé ARSAr support no goré. Añára political field or mazé, foralekka maholor mazé ARSAr support nái. Fúrai giyé goi. No, kessú maincé mojburir mazé goijjé, híine de asé hótom gorí félaiye. ARSAr support sirif social media mazé asé de. Ei zonno bar gorí beca beci hom. Ei manúic beggún gonile 200 fura no óibo. Buijjó né? Toi híin de asé zeén niki añára hoór 90% manúic, 90% manúic, híin 90% manúic híin ARSAr de asé gurupor 90% manúic. ARSAr gurupor 90% manúic híin. Ín hán ekkán de asé maincóre bekuf banai diyar ar kessú no híin. Maincóre bekuf banai diyar kessú no. Táke háliya ók, aziya ók, 1 bosór baade ók, 2 bosór baade ók, zettór mazé, ekkur mazé military hókumot zaibo goi, héttor mazé asé, amotto behes no goríyore, mamela ókkol asanir sáte gorí fella bóli de asé yían, konsa. Tóile yíanor mazé añára NUG loiyóre fúañti ham goríbar ki position tákibo, yían beca beci zoruri. Yían añára bar bar hoór deki, añára NUG loiyóre level or mazé boiyóre añára hotá hoibálla bóli añárattún ki power gán lagibo. Ar yíanor mazé hás gorí zibá niki AA asé, hítarar amol dohol beci zorurot. Añárattún AA loiyóre ekkán understanding faiyóre. Kiyólla asé añára 67 bosór foijjonto añára fúañti táki aiccí zaga yíanor mazé. Tuáñra sára añára cánti no faiyum, añára sára tuáñra cánti no faiyum. Tóile añára Rohingya group zeén niki asé, añára uddá mili, AA uddá miliyóre, NUG re sát di baade military re keéngorí de asé añára defeat di faijjum hoóde rasta íba keéngorí foida ói faribó hoóde yían. Ek nombor zorurot, yían dike solution. Yíanor mazé zai félai añárattún ki gorá foribó hoóde yían beggún tar zoruri hotá. Tóile yían musallam ói giyé de ki añárattún defai takot lagibo, defai takot bará foribó, defai takot ówa foribó. Ehón zobanar mazé hórat magi no fare, hórat magile honikka hórat no de. No? Añárattún boraborir mazé hotá hoibálla, table talk goríbálla bóli óre añárattún ódde takot uggúa lagibo. Tóile takot híba duniyaye mani fare de takot. Bangladecor hókumote mane de éilla ekkán takot. NUG ye mane de éilla ekkán takot. Moge mane de éilla ekkán takot. AA ye mane de ekkán takot. Duniyaye kobul gore de ekkán takot. Añára keéngorí foida gorí faijjum. Zedún niki añára dekí, añárar bútore bout dhíle group ókkol asé, ham gorér. Kessú de asé toiyari gorér, kessú to toiyari asé. Toiyari to nakafi, honíkkattú de kafi toiyari nái. Tóile yiánor mazé añára beggún miliyóre ekkán platform, diyan platform añáráttu lage. Ekkán de ki political unity, ekkán political platform, united, ar ekkán de asé añárar ziín niki defai kuwot asé, híbare zoma goríyore, híbare ekkán mojmui platform. Diniyan lage, ekkán platform loi añára ham goille, añárar ham de asé hól no óibo. Toi platform yián keéngorí foida ói zaibo? Añára politically manúic beggún ekkán principle or mazé, ekkán hotár mazé añára keéngorí aái faijjum? Koumor mosala hól goríballa bóliyore, tebólor mazé fáñti boiyóre, afosor mazé mocuwara goríyore, keéngorí koumor faidalla bóliyore fáisala gorí faijjum? Dui nombóror mazé zibá niki defai ettehad óibo, híba hon besor mazé óibo? Kiyóttun 4 ana asé, kiyóttun 2 fiya asé, kiyóttun 1 fiya asé, kiyóttun 8 ana asé. Tóile ín beggúne miliyóre ham goríballa bóliyore hoilla ekkán formula añára banai faijjum. Ar híbare ekkán de asé legal framework keéngorí banai faijjum. Háilla binna duniyai añáráre terrorist no hoó félla, radical jamat no hoó félla. Añára uggwá de asé nizor de asé hókolla bóli tíyai de jamat hoó félla bóliyore. Bangladec hókumote, zaátu asé Indiyar hókumote añáráre, e de asé uggwá nizor self defense, yá de asé nizor de asé right ore protection gorí félla bóli uggwá de asé, protection gorí félla bóli uggwá jamat bóli keéngorí manibo legally. Hé ciz yían añára keéngorí banai faijjum? Híyan banai ainte añárar political leadership strong ówa foribó. Ar de asé defense zibá niki team tákibo, defai híbare political jamatottún de asé híbare endorse goríyore, tarár loiyóre mili zuliyóre ham goríyore duniyar muúntu de asé loi zaiyóre. Ibá uggwá de asé honó uggwá terrorist jamat no, ibá honó uggwá radical jamat no, ibá uggwá honó uggwá separate sense de illa ekkán jamat no. Ibá sára de asé zeilla niki añárar de asé Bormar mazé fottek thaim tattún uggwá de asé lenna kafu asé. Keringottú asé, Kechingottú asé, Mogottú asé, añárar thaim ta, etolla añárattú foila jamat tákon saá bóli hoiyóre, héilla ekkán level di faribár rasta ki asé, hoódde yián foila cúrur mazé tuwa foribó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran, jazakallah khair. Alhamdulillah, masab ze onor 4 minit 31 second clip ziyan. Ar sualor barot one behétor andazot kissú juwabat pec goijjon, onore mubarokbad. One ziyan 4 minit 31 second hotá hoiyon, onor siyasi dour to beci age enai bujji, tohóno buzir. Ziyanot one din guzora goror. Millotor ze háir ziyan one sor, behétor bála, bura buli no hoir. Rohingya millotor leader activist zin asé, Rohingya millotor organization zin asé, inot one uggwá doura goró. Tarár loi personally one kissú hotá hoó ze awwal Rohingya millotor ziyan somossa, yián somadan goríbolla onor ziyan rule system behétor bála, háraf buli no hoir. Tóile hísafe buzí de one yián to ARSA-r mukálefot no, ARSA-r mukálefot no, oinno oinno organization-or mukálefot no, one mukálefot de zalem Buddhist government-or, tai to? Tóile ehón onor fikir yián óiye de ki, millote Rohingyar zin organization asé, zara antorjatik bábe siyasi platform ziba, ibare muzayyin goríbolla tamam hozorot ólore tebil tok goron, one só yiánot mehénot goron. One cúdu uggwá tonzimor zodi, uggwá tonzimor birudde zodi one lagon dóile, tóile baki tonzim one milai fariban de yiánor guarantee ki? One hotá kúb kiyal goró. Tóile yián to one yián goron de ki ze tamam zun ze somosto hozorot ól antorjatik platform-ot ham goríbolla sar, awwal tarare one platform-ot ek zagat gorí faron, yián óibo de onor sobac. Erfor de óibo de defai line ziba mozbut on asé, e defai line iba mozbut goríbolla defai torika loiyore ham goróinna tonzim hoó asé. Añí yián to oinno oinno tonzim zin asé inore añí no goni, illa añí duwá tonzimore goni, Uggúa tonzimoré ek nombórot goni, íba óiye dé ARSA, zibá Arkanor zominor bútore mehénot. Zalem Buddhist Bormar target gorér, goijjé goríbo incáallah. Ar uggúa tonzim zibá RSO namor. Beci bosór dóri, 40 bosór dóri millotor ham goríbo hoói boi táikke dé ei organization. Sai duwá organization ónore milon sai. Onor kintu awwal target óibo dé siyasi platformor organization zun ónore tebil tok goron. Ditiyo mehénot onor onsa ei dui tonzimoré ek tebilot goron. One ziín fikir sinta loiyóre one ham goittó laiggón, iínor dour age guzori giyói yiáñttún. Kiyá 2012-or forottú lamiyóre manúic unóre faitó fai goríyóre buzí loi. Tóile noóibo dé hálot yián dekíyóre ontoto ek tonzimor hémayotot kissú hotábattára hoói táke zibá ARSA. Bakigún to ducmon noó, ducmon to zalem Buddhist government. Ruáingga Ruáinggar ducmon to noó. Tóile emot obostát one yó hodún manúicoré cúdu ducmon buzón, ar hodúnoré dustó buzón, yián hotúnot buzí faribán dé age gulabi agúnoré sibó. Age tonzim beggúnoré, beggúnor hál cal loiré age buzó. Awwal antorzatik platform zibá asé, íba one mozbut gorí faro no só, tarare ek tebilot buá gorí faro no só, tohón buziyum dé onor mehénot success óibo diya. Er foreddi aiyóre defai lainor tonzim zun asé, unóre ek tebilot buá goronor rasta yián one bair goró. Zodi yián tui yián hoódde óite gile folana tonzimot folana tái no faribó, dosana tonzimot folana tái no faribó, ta to noó. Tonzim zibá zebá zará goijjé, behétor buzí sinti goijjé. Folana tái foribó, dosana tái no faribó, dosana a foribó, dosana za foribó, en óibar nái. Biyagún ek jisim ek juzboni, biyagún zalem Buddhist government-e beggúnoré zulum goijjé, biyagún zalem Buddhist government-e nize nize zulum goríyore beggúnoré birodí banaiyé, mozlum gorí felaiyé. Emot obostát añár onor basái gorónor ki odikar yián to? Tobe hé, zar ziyán ze zeddúror hásti eddúrot foóñsibolla, onottún age antorzatik siyasi platform zibá asé íbaré mozbut gorón sai, er foreddi defai lain zibá asé íballa one hotá hoit faro. Eçé duwá tonzim zun hoiyún bade baki tonzim zin ín nam asé de eçé honó ham nái. Inor honó hamí nái. Ín cúdu only ekkán millotor muntu signboard dóijje, ekkán ubbác óigiyoi. Etollá obbósto manúic zun, unoré durot rakí, ze duwá tonzimor nam dórilam, tarare ek platformot goríbolla, awwal onor siyasi platform zibá asé, íbaré hoddúr mozbut gorí faitto laiggó. Yián óilde asól hotá. Er foredde ei duwá tonzimoré ek zagat buá goró. Zodi taa no faron de óite gile, tóile one ziyán ek gór ói, ek fokkóre sabonor rasta ziyán ektiyar goijjón, yíanot zatir hóti, millotor hóti. Kiyá? Tonzim íbar foundation Arkanor zominor bútore beci mozbut. Beci mozbut. Ar tamam aksar Ruáingga ki sar, yían onottún age ehsas no óileyo, filhal obostát onottú ehsas óiye. Filhal obostát onottú zinis yían kissúta óile zano. Tóile emot obostát añí yíantu onore foramorco yían diyum de ki, ze millotor siyasi platform zibá asé, unore ek tebilot buá goró, er foreddi one defai lainor tonzim zin asé, unore ek tebilot buá goró. Er foreddi onor ziyán sawa fawa, onor ziyán nek tamanna, acá, arzu, hoito Allah yían furaibo. Tobe endilla ekkán acá, tamanna, arzu onor bútore asé de óile, one behétor andazot yíanor fúti mehénot goríba. Tobe hodúnore ziyól golon, hodúnor uore, ki nam zani, onor zoruri obosta zari goron, tarfore mone hoó de endilla gorí ítarar uore nifiron goron, yíanor moidde to am Ruáingga zonogon zun asón becir bák hoctho faibo. Tóile onor ziyán ekkán mehénot, yíanot holo laibo. Onor ziyán mehénot, yían somossá dahá dibo. E somossá ó no fán, biyagún ekkán ehteramor sóhit, muhábbotor sóhit pec zona, rag zag loi pec zon to dorhar nái. Ar one WhatsApp gani gani boi tákile to sóbabik onor matá háibo. One ene pucida babe zeddúr faro biyagún loi onor relation goron, Mastor Muhiuddin sáb loi awwal one boiyo. Siyasi platform mozbut goríbolla onor Mastor Muhiuddin sáb loi awwal tebilot boiyo. Er foreddi íbar foramorco ói, bakigunore aní faro no só. Er foreddi zodi onora ekattho óiyo de óite gile, tohón sabot foribo hara, zara defai lainor ham gorer ítara sabot foribo. Er foreddi RSO re ano, er foreddi ARSA re ano, tarfore millotolla ham goró behétor andazot. No goríbolla honikiye no hoór. ARSOr fokkóttu bare bare kissú declare bair ó ze tará millotor háirolla laimmé ham goríbou buli hoó. Kintu beçi meçi thiañ gari don doulot íin loiyóre tará aram aicot fori ek kodom Arkan uzu gile tin kodom fissá. Kintu ARSA mustokil bábe maçot lami giyé. Tóile emot obostát one zodi hoón de ze ARSA hótom gora foribó, taa to oinno fara ham yián. Honodin osombob. Toi añí yián hoitam saidde, adawoti ducmoni loi pecjon ki dorhar foijjé? One siyasi platformot ziyán aiccó, onor political ze ekkán dour onor guzorer. Cúkuriya. Millotor diloré one zoi gorí lo. Tar fúañre fúañre zalem Buddhist gormentoré norom gorónor torika ziyán, yián baccái gorór. Ehón onor ziyán ekkán zalem Buddhist gormentoré hótom goríbolla uiththé de unor zodi one nifiron ar nijjaton zulum zodi onor hórkator dara, onor kolomor dara, onor zubanor dara ódde óile am millot onoré eri no dibo. Tóile hísabe yián to onottú millotor diloré zoi gorí luwa forer, zalem Buddhist gormentoré norom gora forer, Allaró razi raká forer. One saik honna zaiban. Etolla one hamoré aró buzí goillé cúndor óibo, millot biyagunore, biyagun añí onor foramorco yar agó di, añí onor kilif aró kissú baki asé íno fúni, biyagunottú maf zuf sai, one en ekkán rasta ektiyar goró, ziyánor moidde zatiye onore muhábbot goré, ar one zatire muhábbot goríyore hamoré age loi zait faro. Uggwá organization sabon mani, yián to hámaká zinis, yián kiyá? Zalem Buddhist gormentor biruddé uiththé de organization prai Rohingya millotor bútore. Ere bútore zodi uggwá organization onor CBA re zodi ek side goittó soddo óite gile, tóile yián to baki organization age milai faijjó ki na one? No faro, emot obostát uggwá organization hótom goron osombob. Tohón zati onore buzíbo de zalem Buddhist gormentor dalali goré diba, en buzíbo. Zodi one dalal buli no hoó, one nize hoó de ki zalem Buddhist gorment hótornak, onor tamamotor hotáttun buzó táiye zinis yián. To thík asé, mastor sáb, cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abar hotá hoi aiccí, incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, mastor sáb ze 2 minit 58 sekend ziyán hotá hoiyón, onore mubarakbad, onor ze ekkán tamanna arzu millotor ham gorón. Allah pak onor tamanna arzure fura gorouk. One ziyán ekkán Amir Muhtaram Cekh Ataullah Jununi sáb loi hotá hoibolla, Cekh loi hotá hoibolla. Kiyá tarare aní faribo ne no faribo en ekkán hotá. Kintu zinis odob. Mastor Muhyiddin sáb onor ustad. ARSA tonzimot ekzon zimmadar hísabe asé de yián íba nize declare goijjé. Tóile íba onor ustad. Tóile yiántu boiyóre one tamamotor hotá mastor sábre share goillé, mastor sábe zodi zinis ín hono baiye óiyore sisteme zodi hotá ín foóñsat dóite gile, tóile hotá hámaká onor han foijjonto foóñsiboi. Te gurufe gurufe uzor bazor gorón, yiánor dara to ham óibar nái. Yián gurufe gurufe uzor bazor ká gorá foitto ek. Arekkán óiye de, directly íbar loi hoó foribó. En ekkán mosola zodi ódde gile, yián to problem ki ki asé zinis yián o soón dorhar. Netor problem óit fare. Ar añárar loi zodi directly relation táile añára hoitam de ki folanar loi hotá hoó. Añára to relation o nái, somporko o nái. Añí barbar declare di hoi aiccí, ARSAr hono manúic no, tobe ekkán gaiyebana muhábbot. Onor loi ekkán gaiyebana muhábbot kiyá? One millotor ham goittó laiggó de tolla. Zalem Buddhist gorment zalem de tolla. ARSAr loi endilla ekkán gaiyebana muhábbot kiyá? ARSA zalem Buddhist gormentor target goittó laiggó de tolla. Ducmoni nái. To ehón one ziyán ekkán tamanna arzu, yián Mastor Muhyiddin sáb US ot asé, one US ot asó, ek tebilot boiccó de dekkí. Bos, onor tamamotor húlasa hotá zodi íbar hanot felaile, íba ze hono baiye ói torika loiyóre tarár hanot felaibo, erfore de onora tebil tok boiyó onor rasta baire zitgói fare. Yián añár foramorco. Tobe gurufe gurufe one onor hotágin dilot rakíyore cúdu ARSAre durat tákon, to zati onore durat táibo. Zinis yián to cúndor no, mastor sáb ze. Añí onore muhábbot gorí, one añáre muhábbot gorón, alhamdulillah. Oinno honikalla adawoti ducmoni asé de, taó to no. Allah pak onore toufik douk. Millotor ziyán ekkán dorod, muhábbot, yián Allah aró onore barai douk. Lekin Mastor Muhyiddin sáb onor dáhe, íbar loiyóre, one boiyóre tamamotor onor húlasa hotá, ki hotá hoó foredde, onottún, zibá Cekh Ataullah Jununi sáb asé, íbare, ín beggín Mastor Muhyiddin sábor hanot felaile, Mastor Muhyiddin sáb íbar hanot ze hono koucole felait fare, tóile hotá ín ono foijjonto foóñsir goi. Bos, erfore de onora tebilot boiyó bála, ham goró bála, cúndor ekkán torika bair. Hámaká íballa hotá hoó foribó, taa to ói no fare. Ar hámaká zodi íballa hotá, ar íba manúic to onor nani am fam no. One ekkán sádin decot, Onekkán furafuri dimokrasi asé de decót, dimokrasi asé nái, ekkán en ekkán decót asé, ziyán moiddé motamoti freely hotá hoit faitto laiggó. Tóile íba ki freely hotá hoit faribó? Nofaribó. Kiyá? Hár torfe endilla zará defai laine ham goré, tarálla ducmon táke. Ei zinis ín añára onoráttu buzón dorhar. Te hísafe ekkán gaibana muhábbot onolla asé, eilla ARSA lla yó asé, oinno oinno báiyaindólla yó asé. Hísafe añár foramorco yían dilam mastor sáb ze. Assalamu alaikum wa rahmatullah. One ekkán hotá hoiyó de, beggúnottú maf sai hoó de yían. Yar motolob añí golti goijjí yían hoitó sódde né tuñí? Hotá yían ekkán añáre gom gorí juab diya giyé, yar mazé yían naki tuñí hotá hoiyó, beggúnottú maf saitó hoódde, kiyá golti goijjí hotá yían hoitó sódde né? Ji, alhamdulillah, mastor sáb ze cúkur guzar, one ziyán 14 sekend hotá hoiyón, maf sonor befare. Mastor sáb ze faní hon zagat zome? Usol zagat, na niso zagat? Millotor ham goróinna zará ítara hástir mithai diya fore, golti ók ba no ók. Maf sonor duara ki man somman bare na home? One akolmon manúic. One akolmon manúic. Man somman home, maf saile na bare? Yían onottún buzí lon dorhar. Faní hon zagat zome? Usolot na nisot? Koumor ham gorí fare hára? Hástire zará mithai de tará? Naki uore? Tel kintu uore táke. Faní kintu nisot táke. Tel kintu hótikarok. Faní ufokar. Salonot tel zede, tel uore táke báce. Hóti, gestrik. Kintu salonor zule manúcor demak ki gore? Demagore, akolore wosi gore. Salonor zulor harone. To niso zinis, tolla nise lamonot faida, uore tákonot telor moto sorbi, deite sossoikka, gestrik asé. Añí onore foramorco didde, onor bálailla. Maf son mani one sóro on noó, one boro on. Faní ói zagat zome, ze zaga niso táke. Mastor sáb ze biyadobi on no hono. Onore beci muhabbot goron de hísabe, añí beci muhabbot gorí hotá hoibar odhikar rakí onor. Ji, alhamdulillah, mastor sáb ze onor beci cúkur guzar, alhamdulillah. Hotá hon de one bála lager. Ziyán 1 minit 46 sekend. ARSA r uore elzam. ARSA elzam ín sompurno na gorí diyé de statement or duara zinis yían añára fúnni. Emon ki ziba Cékul Hadis Moulana Mustak sáb hafizahullah, íba yó social media t kissú clip lamaiyé de añí yó fúnni, one yó fúnnon. Añára onora social media t táki de manúic. Honikka loi relation onor loi yó nai, añár loi yó nai. One zeilla ekkán arzu tamanna goró, añí endilla ekkán arzu tamanna gorí. Lekin ARSA ye tamamotor zinis ín, ARSA no goré de zinis ín document pec goijjé. Ekto video clip or maiddome, arekto statement or maiddome, arekto ze dec ziyán Bangladec asé, yíanor adalotor maiddome zinis yían forman óiye de, ARSA zinis ínor dare hañsé nai de yían. Tóile emot obostát añí ene zodi barbar hoidde óite gile, zinis ín pec gora foribó, millotor moddé sofai gora foribó, en hoidde óite gile, yían to adawoti ducmonir moto. Akolmon manúice to zinis ín buzí loibar hotá. Mastor sáb ze biyadobi maf sai, kiyónki one añáre beci muhabbot goró, añí onore beci muhabbot gorí. Tobe kissú báiyain asé, adawoti ducmoni loi pec aiyé, gurub bate, gurub bate. Toi hísabe Allah pak tarare buzibar toufik douk, eçé añára onora ekzon arekzonor ducmon no, añára onora ducmon óiye de zalem British government. Assalamu alaikum wa rahmatullah.